Oscar deyince öncelikle film, yönetmen, oyuncu gibi ödül verilen dallar geliyor aklımıza. Oysa ki bir filmin yapımında öyle çok unsur bir araya geliyor ki, mesela kurgu, dekor, kostüm, ses ve görsel efektler gibi. İşte bunlardan ses efektlerinin nasıl yapıldığına dair bir örnek sizlere. Suzan, Avrupa'nın en tanınmış ses efektörlerinden Marie-Jeanne ile birlikte. Marie-Jeanne, sizin mesleğiniz efekt sesleri çıkarmak. Bu çok az rastlanan bir meslek. Özellikle de bir kadın için. Bu mesleği nasıl seçtiniz? Ben Sas'ta okudum. Yani Brüksel Sinema Okulu'nda. Benim branşım film montajcılığıydı. Ve bu öğrenimim sırasında bu işi yapan biri bizim okulu ziyarete geldi. Ve bizlere efekt sesleri çıkarmayı öğretti. Sonra hepimize sırayla aynı sesleri çıkartırırdı. Ben bu işi iyi yapınca merak saldım bu mesleğe ve devam etmeye de karar verdim. Gerçekten çok güzel bir meslek. Nasıl yapıldığını tam olarak sorup öğrendikten sonra okulu bitirince bunu meslek olarak seçtim ve hala da sürdürüyorum. Gerçekten çok ilginç ve güzel bir meslek. Bütün bu aletlerle doğadaki ve çevremizdeki çeşitli sesleri nasıl oluyor da taklit edebiliyorsunuz? Bu sesleri taklit etmek zorundayım. Yani elimde gerçekleri olmadan çevrede ve doğada duyduğumuz sesleri yaratmam gerekiyor. Mesela yanan bir şömine sesi çıkarmak istediğim zaman stüdyoda gerçekten bir ateş yakma şansım yok. Bunun yerine ateşin sesini iyice dinleyip o anda ne duyduğumu analiz ediyorum. Mesela bu elimdeki plastik parçasını hışırdatınca aynı sesi çıkardığımı keşfedince onu kullanıyorum. Yanan alevin çıtırtılarını da bundaki küçük hava kabarcıklarını patlatarak taklit ediyorum. İşte böyle. Evet ama esasında benim demek istediğim bu sesleri taklit edebilmek için efekt sesinin aslını çok iyi tanımak lazım. Bu mesela ateş sesi de olabilir, kapı gıçırtısı ya da her zaman duyulmayan kimsenin bilmediği bir ses de olabilir. Benim öğrenmek istediğim siz nasıl oluyor da bütün sesleri çok iyi tanıyorsunuz? Bunu bize anlatabilir misiniz acaba? Mesela ben bilmiyorum bu sesleri. Genellikle filmlerde bu seslerin aslını kaydediyorlar. O zaman işim daha kolay oluyor. Ama asıl efekt sesi kaydedilmediği zaman bu sesin nasıl çıktığını ve sesi oluşturan elemanların neler olduğunu iyice düşünüp buluyorum. Bu ses tahta da olabilir, metal de olabilir, başka bir şey de olabilir. Siz burada gördüğümüz tüm eşyaları bu ses yaratma işleminde kullanıyorsunuz. Bütün bu eşyaları nereden buluyorsunuz? Bunların çoğunu bit pazarından topluyorum. Her bulduğunuz parçanın sesini tek tek dinliyor musunuz? Tabii. Tabii dinliyorum. Tabii. Mesela bunu buluyorum, sesini dinliyorum. İşime yarayacaksa alıyorum. Sonra bu bir kıyma çekme makinesi. Şimdi ben bunu tamamen başka bir işin sesi için kullanıyorum. Kuyu başına gitmiş, kuyu çeken insan sesinde. Peki Marie-Jeanne, bu şemsiye ne işe yarıyor? Tabii ki şemsiye sesi çıkarmada işe yarıyor ve bir de uçan bir kuşun kanat çırpışlarında gerçekten işe yarıyor. İşte böyle. Böyle yaptığım zaman uçan kuşun kanat sesiyle hemen hemen aynı oluyor şemsiyenin sesi. Bu da denemeyle bulunan bir şey. Peki ya bu? Evet, bu bakalım bu neymiş? Bu bir naylon. Mesela fermuar sesinde kullanılmak üzere veya böyle yaparak çizgi film efektlerinde de kullanılabilir. Şu anda fermuar sesini duydun. Mesela bu. Kapı. Hı-hı. Evet, bu kapı gıcırtısı. Şimdi de bir arabanın kapı sesini yapalım. Arabanın kapı sesini yapmak için bakın. İşte kapı sesi de, araba kapısının sesi de böyle çıkıyor. Marie-Jeanne, benim için bütün bunlar bir sihir gibi.
Yani demek istediğim sihirde biliyorsunuz her şey esasında görsel bir illüzyondur. Peki senin işin içinde duysal bir illüzyon diyebilir miyiz? Yoksa bunun daha değişik bir açıklaması var mı? Bize bunu söyleyebilir misin? Tabii ki bu tamamen bir illüzyon. Hareketli resimlere orijinale en uygun abartılmış seslerle hayat veriyoruz. Evet, illüzyon hem de tümüyle illüzyon. Gerçi illüzyon denince farklı şeyler anlaşılıyor ama bizim yaptığımız iş gerçek anlamda bir illüzyon. Marican bize biraz daha gürültü gösterebilir misiniz lütfen? Yani küçük bir parça. Tabii ki. Mesela tabii hızlı bir şekilde köşeyi dönen bir araba. Burada olmadı. Evet ve burada deneyelim. Evet, burada daha iyi. Hatta fren yapan bir araba sesi. Evet. Şimdi bununla bir gıcırtı yapabiliriz. Pardon, ne gıcırtısı? Her türlü gıcırtı. Anladım. Mesela dışarıda fırtına olduğu zaman çıkan gıcırtıdan. Evet. Şimdi de kapı gıcırtısıyla bir pencerenin fırtınada çarpmasını yapayım. Evet, gerçekten bunların hepsi bu şekilde oluyor. Evet, şimdi de at nalı sesi işte böyle çıkıyor ve avuçlar biraz daha çukur olduğu zaman o derinliği daha iyi verebiliyorum. Aynı zamanda zemine göre de bu şeyler değişiyor. Sert zemindeyse ya da yumuşak zemindeyse değişik aksesuarlar kullanmak lazım. Toprakta ve sert zeminde farklı. Gerçekten de insan gözünü kapattığı zaman sesler orijinal ses gibi geliyor. Fakat bu işin sizce en enteresan veya en zor olan yönü nedir? Böyle bir şey var mı? Evet, bu işin en zor olan yanı hangi aletin hangi sesi çıkardığını bulmak değil, o kolay. Ama o sesle görüntü arasındaki senkronu kurmak en zoru. Çünkü sesle görüntüyü bir araya oturtmak lazım. Bu önemli. Çok teşekkürler.